Kavindanĩ kaa, nthĩ ya Kenya yalanĩtye ũmbano wa Africa Forward Summit, ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, vala waendeea na ũmũkonany'a President na kũthi ũvathũkanu na aki sya ene nthĩ, na vala mbũlĩli syĩthĩĩtwe na ũthei wa kũvithũkĩa ene nthĩ, aiweta kana Ruto aendee na kũmekĩa wia ene nthĩ mbee wa ũnyuvani mũnene ũkĩte wa 2027. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo nĩwolota ũlũsani mũnene nthĩnĩ wa waki wa lelũ wa Rironi Mau Summit. Aiweta kana kwĩanana na kandalasi ĩla yaĩ vo ya kũseũvya lelũ ũsu, kambunĩ kuma nthĩ ya France tena ĩviwe kĩmanza kya silingi bilioni 7, o na kũtw'ĩka kandalasi ĩsu nĩyaũngamiw'e na kũnewa kambunĩ kuma nthĩ ya China mwaka mwewe na maũvoo. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa ũmbano wa Africa Forward Summit na ũla ũendeeiw'e mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwawetaa kana nĩ nthoni kwona ũtongoi wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, ũivika ũmbanonĩ ũũ, nayo nthĩ ya Kenya ĩtw'ĩkĩthĩtw'e kĩwanza kya mbũlĩli kya ũtwaĩĩsya wanangĩko na kũmavithũkĩa ene nthĩ ĩvinda kwa ĩvinda. Vala waumbũla kana President William Ruto ta wĩna mũvango wa kũya kura ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Mr. Guterres, be informed that President William Ruto is the greatest threat to Kenyan democracy and human rights violation. Kenya has become a haven of state-sponsored goonism and political intolerance. Kenya risks to have over 2 million goons in the streets, courtesy of William Ruto's creation. Kenya risks the Haiti route. Women and children are tortured and attacked in churches with live ammunitions, tear gas canisters, and the brutality of clubs and machetes, not once, not twice. Mr. William Ruto is, in a mischievous way, creating electoral fear and voter suppression. Kenya risks slipping into anarchy. Might William Ruto be tempted to rig elections that he is bound to lose? Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP nĩwawetaa kana kuma President Ruto oosa ũtongoi mwakanĩ wa 2022, nthĩ ya Kenya ĩtw'ĩkĩthĩtw'e nzĩa ya athoosya ma ndawa sya kũmila, vala waendeea na ũkony'a elĩ ma maminista nthĩnĩ wa silikalĩ ya President William Ruto na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. The world must know that Kenya is an international highway for drug trafficking and destination as well. In Mr. Ruto's cabinet sits two drug barons, and it's unfortunate that they shook hands with the UN Secretary General, Mr. Antonio Guterres. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwatũla mũtĩ President William Ruto, mũnyanyae wa nthĩ ya France, Emmanuel Macron, kwa kwĩkonia nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya waki wa lelũ wa Rironi Mau Summit, na vala kambunĩ kuma nthĩ ya France ĩnaĩviwe silingi mbilioni 7, o na kũtw'ĩka kandalasi ĩsu yanengiwe kambunĩ kuma nthĩ ya China. Mr. Macron, your French firms had a contract of 150 billion for a bigger scope. The Chinese firm CRBC firm takes it to 200 billion on a smaller scope, creating a 50 billion fund for corruption by William Ruto and the Chinese contractors. But your biggest interest and the reason why your French firms accepted cancellation of the Mau Rironi Mau Summit was to get 7 billion shillings without doing anything at all. Mr. Macron, you are an accomplice in the 7 billion Kenya shillings theft from the people of Kenya. That is the money you have actually come to negotiate in Nairobi, not the summit that you are attending. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.